Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi Anglong nongnam kachethangplong alunsepo mate artist Chekima Ben ahin pen kedamtang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Dongkamukam ahavar along kachophapon along ning kangsamse mate ning ke-oi chepaklangpon. Athe Dongkamukam ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum aphan kachopha ateng pen paledunlo sitame Dongkamukam ZKYF along kelang charidun committee atum abang alanglitum aphan aman kipi-o-edet ajoksi pherangke amei ingnipon nangkoklo pusi pherangke amei kangnipon along chethanpon. Tangte pherangke athengno kaningjepon alamthe le arjupon ik sinang. Dongkamukam pen Promes Terang, Karbi Anglong News. Nelitum pining Chekima Ben ke non ningkan 21 running voilo, lapen neli lun kelun ke laso aphrang ta classical alun lunlo, first album Hunmilan pu. Kadokave Karbi Anglong arat arjulonglo ke, tokan ta adap kangsam Hunmilan ajo. Ladet pen lun pensi neli Ben nuthulo, Ben an non piningkan, ningkan 21 non pini running voilo. Lapuson nangtum a-band along non hejong nangtum nangli kipu pon ateng pon nangtum a-band to ve kachetong an rat atum aphan ta, inut aphan ta nangtum aphan welcome pame sun ave di. To ve kachetong atum an abang ke la audience abang nelitum aphan nang welcome pame lapen aning nang arong pipik. Mothe ladak la pintu dak na Dongkamukam havar amei ladak committee kachekrong nang nelitum aphan, nelitum a-band aphan nangchohang pame pen, lapen nelitum aphan nangchohang pakejoi asonlo lake asap ta nelitum aphan respond ave. Lapuson Zonal Festival along nangli prek jam adim kedam pen nangliphan nang welcome, mate Dongka nang welcome kere sunat nangli along kaprek kaprek adim neli performance dam lo hadak nang me-o neliphan nangthan dam adim ke bang ekdom respond pame kedo kethak adim ke chenglok, kedo jun kane chenglok. Along kaprek kaprek adim ason me-o. Neli tekelang jun puno kadokave lahai alam ta neli perform dam o. Bang hala ta nang respond pame. Kedo kethak adim kadokave ta neliphan nang pame, lapen kecho kejun kadokave angton ta everything sob ta lapen. Nangliphan as a local artist nangliphan labangso invitation mate chora chophapon nangliphan labangso alo kedo nangliphan invitation a-card nangpi nangliphan nang pale ma? La invitation a-card abang ke tebok het local artist masi nangpalenedetlo, masi phone masi nang call, amat vangthaplo neli reception committee along damlo, amatsi daksi chingvai chingsai damlo. Jongsi vang nang bai. Lapuson apor nangliphan ladak non dak amei phu mate konchun banggi nangliphan komat abangphu si dak nangtongdun lapen perform komatsi nangliphan nangkanirilo aphuthak kachini pajima. Labang ke ladak la last cultural night laso in charge do latum la, latum amalin buku latum do la artist man kepha latum in charge do lake neli Nicola, Okhon Timung latumsi neliphan nangkehanglo, latumsi nangchingvai pensi vangpo pulo, anke neli damlo tuve ta alangli ke stage song song si dolo, lapu-an apor ke neli phone ta call ulang nangdengde, neliphan nangtheklong anta. Ladak ke neli lapu-an apor ke neli ke perform amonit ta avelo, kepratlo kathe anglo, ladak ke neli ka-perform ta apor lo. Nangliphan ladak, nangliphan local artist pen mate la tuve Lunkan Malen nangchophapon vek in charge mate amei phu la Okhon Timung nangliphan nangchopha vek abangphu nangliphan tuve nangliphan apor do sama nangliphan nangkom thangta ave ma? Jat ta neliphan responsible nang-en-et, jat ta neliphan nang respond pe, mane vanglo ma vangvelo ma tu neli si kedam pensi kachokol, kachokol, la kachokol along ta nangdengde. Neli vang-etlo, lapen ko-an apor lok ta neli chorjul ta phone ta nang receive si hala mic ta se pine la box ta se the-o pune pine tame neliphan call back pine jat ta ave. Anta neliphan alang angsong si do neli ke, athengno si do, neliphan nangtheklong. Alangli Chekima atum ta vang-etlo. Lapen ke lapu-an apor ke nelitum aphan nangpi nangji abhong abhong lason abang nangklemkledet nangji apotlo. Karbi Anglong angkangpi, Nijang Karbi Anglong lapen Nihang Karbi Anglong along havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen talon pon. Karbi akhei isi Rong Aje kethetan pulote Zonal Karbi Youth Festival ta isi thetan arong aje lo. Lasi jutang henlo khei araje, pindeng sumpot henlo khei arje, lasi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon pen vangbomsi pining an pen ke ingdeng 31 nangchok tanglo. Sonsi ilitum Karbi Anglong News apherangke pen birta nangpale ateng pulote Nilip ahavar along ta havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen talon ponlo. Bokajan ahavar arlo sitame aning arong abohong pensi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponlo. Sonsi Center, Dengkimo Apam lapen Dokmoka, Rasinja Aklam lapen Langlokso, Den Arong, Diphu Manja, havar kehat ahavar malom sitame havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir acham pen talon ponlo. Lapen puthot Nijang Karbi Anglong anat Dongkamukam lapen Hanlokrok, Hamren ahavar malom sitame penang an aning arong abohong pensi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon ponsi pining havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir kacham pen sitame talon ponlo pusi nelitum Karbi Anglong News apherangke atum pen birta nangpale. Ahokpet pulote neli dak Nangso havar vanglo aphrang, seta lapu-an ke neli vangvelang. Non neli chiteng neli kevang pen laso dak anta kilometer nerkep le dolang arlo an. Lasi laso arlo angbong ta la-an kepathe Karbi Riso Nimso Rong Aje kepadothe. Lapen ke pining le pado thek chot ta kali, pining ningkan thomkep ra isi lo latum. Aningkanvang thang pachimitmit pin pen kepadothe ke abang ke choro meme alam lo, lasi neli mo ta choro lo, itum dak kejapon. Ta havar amei, ameiphu kongchunbang dun meiphu pen danglok do-an aphan kethe atum dak rong asar, rup asar, lapen sorkari gaonbura atum kadokave aphan ta neli choro lo. Te jasemet per abang ke alangtum lapu atok anu kedo atum anta je Karbi akhei reng nangji, Karbi akhei reng nangji pute Karbi ajutang do nangji, Karbi alam aki do nangji, Karbi pining sumpot do nangji pu la kematha pen keklemdun abang ke isi lamso kam kali. Lasi neli dak vang pen an alangtum la-an kepathe, dak kepado thek abang ke ning arongpik alam lake. Lapen alangtum aphan choro ke lahelo, pen angthum pachimitmit pinsi keklem. Lapen penang ke nelitum laso abang ke non kevangji ningkan phokep itum Central Committee pen jitu ketalonji, Taralangso along talonji, hala Sertalin atum pachitonsi keklemlo. Lasi Sertalin aho pen ta dak pen mesen mesen sepati ringvai si itum vang nangpo. Lapen halaso ahut bon neli pulo, nelitum hini kethom dak aprogram ke-en do, isi abang ke World Record Council atum pen kedeng along itum cherapdunji, laso along abang ke Tengdongdang pen World Record kebi do. Lasi dak pen ta bang pharo isi bak thik nangji pu thukanglo. Lapen ke itum jongsi itum kachohang ateng pen India President vangchit pulote, pene Droupadi Murmu vangchitlo pulote alangli thengno itum prai bang suri pho a-Karbi, also pinso sarpi sarpo, riso ejang methang methang apining sumpot chingthang pame pen itum KCS a-theme song lapen ke kekan paklangji hadak. Laso aphan atum chithik me pusi pulo. Lahelo seta pa pachitonsi klem alam le ding. Lasi lahelo jasemet per abang ke itum ajutang jubar reng nangji, alam aki reng nangji pu matha thek apot ke dak laso havar do-an aphan akhei atum matha choro kokji. Athe dak abang ke isi alam kesung keboi do, neli mai chethan he. Jasemet la-an kepathe nangli so Rong Aje kebi pute tangka mahai kenangsot do. Seta laso pen ta alangtum chirung chirung pen, pen council abang sap secretary along pen klem thek abang ke choro vek nang, alangtum choro lo helo. Lasi laso ateng le klem abang lo pulote itum Karbi akhei ansose pe chingthurdunpo lapen itum jutang jubar itum alam aki pining sumpot ansi chingthurdunpo.